Anfeidrol un yn gaeth I Groth Mair Forwyn. Yn o'n hwsg mewn tawel hedd a chysur mwyn, daeth I weiledd byd a'i fywyd bregus brau. I waredu a llwyr iachau doluriau. Anweledig I ni dynnu'r llen yn ôl, I ni'n ei weld ei fawr o goniant dwyfol, Dyw tragwydd olen ymddangos natur dyn. Y mae gydio I bobl gyda'i afael dyn. Anferthol I cyfyngwyd i'r bydysawd, I gilni egwan gorffath rhieni car y tref tlawd, yng ngrym y gair a gwirthiau llawn ei ras, datguddiwyd gwerth a chyfoeth blan ei urddas. Anfarwol un yn marw ar greulon garw groes, wrth dal I pryd werth dri dros bechod blin pob oes, daeth yn rhydd o afael angai marwol fydd, concwerwr bywyd, brenin a thywysog hyn. Anghymarol I daw eto'n ôl rhyw ddydd, gan un o nef a deiar gwir baradwys fydd, bydd mawr a chlod anrhydedd parch a bri, i'r teilwng oen wnaeth trwy ei waed ein prynu.